beside you. Long live! Long live! Long live! Long live! Belaikena hambai Tripura khorang nai tongnai ta hukte bukuk sona sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khong khang daktin subscribe khlai di job tunse sekang video norok nugna bagai abani bagi ta makhnai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjaga na nukjaka a belo click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana abani bagai belakano hambai nai tongdi